Fegurð íslenskara náttúru ótvíræð en í henni leynast líka óvenjuleg og verðmætt efni. Við lyfjafræðideild Háskóla Íslands áhersla lögð á að finna virk náttúruefni og nýta þau í lyf gegn ýmsum sjúkdómum. Það heill ævintýra heimur hérna inn í þessum plöntum sem við sjáum ekki sem efnafræði þeirra. Stór hluti þeirra efna sem eru lyf gegn sýklum og gegn krabbameini. Að þau eru fengin úr náttúrunni og það kannski ekkit skrítið að því það þannig sem að plöntur og að lífverur að verja sig gegn svona ágengni eins og frá bakteríum eða veirum eða slíkum sýkingum. Plöntur eru lífverur sem að hafa þróast í miljónir ára og þær verja sig með efnahernaði. Þær nota efni til þess að auka hæfni sína til að lifa af. Og það liggur það í hlutarnas eðli að þessi efni hafi einhvers konar virkni á aðra lífverur. Í milljónir ára hafa lífverur myndað ótrúlega fjölbreyttan banka virkra efnasambanda í náttúrunni sem gætu geymt lausnir á ýmsum vandamálum mannanna. Þegar maður hugsa til þess að helmingur allra lyfja á markaði í dag rætu sinna reki til náttúrunnar. Man finnst það ótrúlegt. En þetta bara raunin. Náttúrun sú sem verndar okkur og hún að skila sér á þennan hátt. Þetta mjög flókin efni. Þetta virkilega flókin efni náttúrun. Mjög flóknar heldur en held í mönnum myndi detti hér að smíða á einhver rannsóknastofu. Leitin í þessum náttúrubanka mikilvæg við þróun nýrra lyfja við erfiðum sjúkdómum eins og Alzheimer. Þar gæti íslenska plantan skollafingur komið að góðum notum. Skollafingur fjölær jurt af jafnaætt. Hún hefur mjög sérstakt útlit en geymir líklega enn áhugaverðari efni. Það eru þekkta fyrir innihalda mjög áhugaverð efnasambönd og þessi efnasambönd að finna í ýmsum lyfjum og við erum rauninni að einangra þessi efni og kanna virkni þeirra á ákveð ensím sem spila stórt hlutverk í Alzheimersjúkdómum. Natalia Pich doktorsnemi frá Póllandi. Hún notar tölvur og reiknilíkön til að finna virkustu náttúruefnin í skollafingri. Hún hannar afleiður af efnum í plöntunni svo þau gagnist betur gegn sjúkdómum. We select them because they have active compounds and the story about lycopodium alkaloids which are compounds active from this kind of mosses. They were discovered in China and we in Iceland have also this species and they are a rare compound. So it's interesting to explore what kind of compounds they have. Nei, við höfum verið að skoða rauninni skylda plöntu við skollafingur sem kallast lyngefni og þau efni eru því miður ekki eins virk og vonust eftir en við höfum ekki láta stoppa okkur, við höfum rauninni farið í það að hanna afleiður þessar efna og smíða þar afleiður og fá þannig efni sem að gefa okkur meiri virkni og einnig hefur hægt að nota þessa aðferð til að bæta líka lyfjafræðilega eiginleika efnana og þær efna sem ég lofa mjög góðu.